Oleme rääkinud jutluste seerias, mis käsitleb palve teemat, suhtest, kuulamisest, võitlusest ja ülistusest ning kiitusest. Täna tahan rääkida eestpalvest. Ja ma usun, et eestpalve on üks teema, mis on kuidagi väga isenesest mõistetav. Et kui sa mõtled palve peale, siis sa otsa kui mõtledki eestpalve peale. Et me palvetame kellegi või millegi pärast. Loomulikult me palvetame ka enda pärast, aga see on küllaltki loomulik meie palve osa, et me palvetame olukordade pärast ja inimeste pärast meie ümber. Ma tean inimesi, kellel on pikad nimekirjad, näiteks piibli vahel välja kirjutatud võib-olla kümned ja sajad nimed ja nad ütlevad, et ma palvetan nende inimeste pärast igal päeval. See on väga südant puudutav ja liigutav olnud, kui mõni inimene on tulnud minu juurde ja ütlen, tead Timo, sa oled minu eespalves iga päev. Ma iga päev palvetan sinu ja sinu perekonna pärast. Ja see on midagi tohutult erinevat, see erilist, see väga puudutab, sest ega me tegelikult ei oska lõpuni kuidagi välja mõtelda või sõnades välja öelda või üldse aru saada sellest, et milline mõju nendel palvetel on. Me ei tea iialgi, mida selle kaudu on ära hoitud, mida selle kaudu on minu elus üles ehitatud. Nii et ma arvan, et eestpalve on nii kuidagi ise loomulik teema meie jaoks, et võibolla sul on isegi raske ootusega siseneda sellesse jutlusse. See on nii isenesest mõistetav, et ma ei vaja isegi inspiratsiooni selleks, et mõista, et eestpalve on oluline. Aga arvamselt ma usun, et Jumal võib üllatada, sest ta üllatas mind, kui ma seda teemat ka ette valmistasin ja lasin enda seest kõik need mõtted läbi, siis Jumal puudutas mind selliselt, et ta avardas minu pilti ja minu arusaamist eestpalvest ja ma palun ja ma usun, et ta võib teha seda ka sinu elus, kui oma südame eeskõik kõrvad avad ja oma südame avad. Tõenäoliselt on üks hirmsamaid asju, mis kristluses juhtuda saab, et kui me usuelu ja kui meie Jumala teenimine muutub kuidagi mehaaniliseks või selleks masinlikuks, et ammasrattad töötavad ja nad on kogu aeg niimoodi töötanud, kui kogu Jumala teenistuse olemus on ainult mingisugune dogma või mingisugune seadusandlus, kus süda ja sellepi armastus on ära kadunud. Ja see sama kehtib ka palve elukohta, et selline tühi mehaaniline palve elu ei rahulda, ei meid, aga ilmselgelt ka mitte Jumalat. Keegi on ütlenud, et palve vaim on peamiselt armastuse vaim. Eestpalve on lihtsalt armastus palves. Või siis armastus, mis on pandud palveormi. Eestpalve on palvesse pandud armastus. Pastor Robert Morris ütleb jutluses eestpalve rõõm, et eestpalve ei ole nii palju palve kui pigem tegu. Nii nagu usk ei ole lihtsalt mingisugune tunne või mingisugune mõte, vaid usk on tegu. Ütleb ju Jakobus, et usk ilma tegudeta on surnud. Eestpalve ilma armastuse ja ilma tegudeta on surnud. Ja see ei tähenda, et me saame alati midagi praktilist ise ära teha, et kui me millegi pärast palvetame, kellegil on, ma ei tea, tervise probleemid, me palvetame tema pärast ja me kindlasti võtame oma meditsiinikohvri ja lähme ta juurde ja ravime ta terveks. Me ei saa alati midagi praktilist teha, aga see on üks südame hoiak, mis peab selle eest palvega olema nagu kaasa lisatud, minu südame hoiak. Kui me palvetame kellegi pärast, siis me otse, kui astume temaga samale teele või astume temaga samasse paati sellesse ka olukorda, kus see inimene on. Ja sellepärast on näiteks parim moodus kellelegi andestada. Kui meil on probleeme sellega, kui ma ei suuda kellelegi andestada, siis hakka tema pärast eestpalveid tegema, sest on väga keeruline, kui mitte öelda võimatu, palvetada südamega ja armastuses kellegi pärast, kui sa ei ole talle andestanud. Ma palun, et Jumal aitaks meil näha,
eespalvet, mitte nii palju sellena, et Jumal, sa näed olukorda, palun korralda see asi ära, tee see asi korda. Sa näed, et seal on asjad valesti, Jumal, Jeesuse nimel, tee need asjad korda. Vaid, et me näeksime eestpalvet ühe meiepoolse otsusena, et ma tahan kogu oma armastusega olla osa selles protsessis. Ma tahan olla Jumal sinu käed, sinu jalad, kui seda on vaja. Ma tahan olla valmis palvetama, aga ma tahan olla ka valmis ise olema palve vastus selles olukorras. Taas ma ütlen, alati ei ole see võimalik, aga oluline see südame hoiak. Ma astun sellesse samasse protsessi, sellele samale teekonnale, kelle või mille pärast me palvetame. See toob meid kuidagi palju-palju lähemale sellele, kelle või mille pärast me palvetame. Et väga kergesti võib juhtuda, et me oma usuelus oleme sellised eemalt hüüdjad. Tuleme, et me teeme oma asja ära, me jutlustame eemalt, vahel ka lausa kõrgelt ja kuskil alla. Me palvetame ka kuskilt eemalt. See tähendab, et me ei lase ennast väga kuidagi moodi seostada selle olukorraga. Ja me oleme kaugel, me oleme eemal, me hüüame selle ära Jeesuse nimel. Jeesuse vermete läbi on sulle tervis tulnud ja koos Jumalaga hüppad sa üle müüri ja me võime igasugused loosungid kuskilt eemalt hüüda ja et ole julge ja ära anna alla ja nii edasi. Aga sellel ei ole tegelikult kuigi suurt mõju. Ja see, kui me oleme valmis tegelikult asuma sellele samale teekonnale, kelle pärast me palvetame või mille pärast me palvetame, kui me oleme otsustanud südames, et ma tahan olla valmis ise ka olema palve vastus või ma tahan ise selles olukorras olla valmis olema Jeesuse käed või Jeesuse jalad, siis see toob meid lähedale. Ja kõik see, mis on lähedal, see tähendab palju rohkem, see mõjub palju rohkem. Ja paratamatult tegelikult on see, et kui me tuleme lähedale, armastusega, siis me tegelikult muudame ennast haavatavaks ja me tegelikult anname sellega sõnum, et ma olen valmis maksma hinda. Ja läbi aegade eestpalvetajad on need, kes on maksnud hinda ja vahel väga, väga kõrget hinda. Enne kui me läheme edasi meie kui kristlaste osaga eestpalves, et mida tähendab olla, mida tähendab see, et me ei oleme kristlastena eestpalvetajad, ma tahan tõsta meie silma ette suurima eeskuju. Ja see suurim eeskuju ei ole keegi maine liider, vaid see on Jeesus, kelle kohta on öeldud, et ta on isa paremal käeb ja ta teeb eestpalveid meie eest. See on Rooma kiri 8. peatükk 34. salm. Kes võib meid hukka mõista? Kristus Jeesus on, kes suri ja mis veel enam, kes üles äratati, kes on Jumala paremal käel, kes palub meie eest. Ma usun, et sa mõistad, et siin ei ole tegemist sellise eest palvetamisega, et kui Timo üles ärkab, siis Jeesus vaatab, Timo ärkas, isa, las Timo ka päev minna korda, las minu vere kaitse olla tema päeva üle ja anna talle õnnistus ja armu tänaseks päevaks. Vaid seal on midagi rohkem ja see kontekst, millest siin räägitakse, on ju tegelikult hukkamõist. On keegi, kes mõistab hukka, on keegi, kes süüdistab. Me teame, keegi, kes tuletab Jumalale meelde Timo patte. Keegi, kes ütleb Jumalale, et sa, aga Timo ei vääri üldse sinu ligiolu. Ja tal on faktiliselt teatud mõttes õigus. Aga siis, see on see koht, kus siis Jeesus kui meie advokaat, Jeesus kui meie eestkostja, Jeesus kui meie eestpalvetaja tõstab oma hääle ja ütleb, et aga mina olen elanud, surnud ja üles tõusnud sellepärast, et Timo ei peaks saama seda, mida ta on ära teeninud, vaid ta võib seda saada, milleks Jumal on talle armu annud. Ta kostab meie eest. Jeesus ütleb, et aga mina surin tema pattude eest. Ja saatan, sul võib õigus olla, aga see ei loe, sest mina olen hinna maksnud. Või Heebrea kiri 7.25. Just sellepärast ta võibki päriselt päästa neid, kes tulevad Jumala ette tema läbi, jutt on selle Jeesusest, elades aina selleks, et nende eest paluda. Kas pole imeline? Jeesuse kohta on öeldud, et tema eksistents, ta olemine on selleks, et meie eest paluda, et meie võiksime tema nimel minna Jumale ette ja
elada. Olla õiged. Jeesus elab selleks, et meie eest paluda. Aga taas see, mis on öeldud sõnaga paluma, see on midagi enamat kui lihtsalt isa õnnista teda. Ja võime küsida, mis on ikkagi see Jeesuse eest palumine? Ja võib-olla aitab seda laiemalt näha Jakoobuse 2.5, kus on kirjutatud, sest üks on Jumal, üks on vahemees, Jumale inimeste vahel, inimene Kristus Jeesus. Vahemees. See on see oluline sõna. Jeesuse roll näitab meile eestpalve ühte väga-väga olulist funksiooni. Ja see on see, et eestpalve toob kaks poolt oma vahel kokku. Jeesus eestpalvetaja, eestkostjana, vahemehena on toonud kokku Jumala, kes on püha, ja inimese, kes on patuna. Jeesus on oma vahel need kokku toonud. Läbi oma surma, läbi oma ülestõusmise. Saatan ütleb, et see lahutus on lõplik. Saatan ütleb, midagi ei ole teha. Timo on süüdi. Timo väärib hukatust. Ja Jeesus ütleb, aga mina maksin tema eest oma eluga. Minu veri voolas. Patud said lepitatud. Talle kuulub elu, ta on õige ja ta on püha. Ma läheks veel edasi selle eestpalve sõna ja mõiste laiendamisega ja selleks ma läheksin vanasse testamenti ja heebra keeles kasutatakse eestpalve puhul sõna paga. Aga selle sõnal on palju laiem tähendus kui lihtsalt eestpalve ja ma toon mõned piiblitekstid, kus see paga ei ole tõlgitud eestpalveks ja ta tähendus ei ole eestpalve, aga see laiendab aru saama eestpalve tähendusest ja lisan siia igaks juhuks, et mina ei heebrea ega kreeka keelt ei valda, aga toetun nendele, kes seda oskavad. Sõna paga on kasutatud, kui inimesed oma vahel kokku said. Esimese saamu oli 10.5, ütleb, ja selle järele tuled sa Jumala Gibeasse, kus asub vilistide linnavägi ja kui sa jõuad sinna linna, siis sa kohtad ohvrikünkalt alla tulevad prohvetite salka, naablid, trummid, viled ja kandled ees ja nad ise räägivad prohvetlikult. Sa kohtad ja seda kohtamist, kokkusaamist on väljendatud sõnaga paga, paga, kokkusaama. Joosua 17.10 ütleb, et sellest lõunapoolne maa kuulub Efraimile ja põhjapoolne maa Manassele ja selle piiriks on meri. Põhjas puudutavad need Aaserit ja idas Issaskari. Põhjas puudutavad need Aaserit ja idas Issaskari. Siin kirjeldatakse Manasse järeltulijate pärisosa või seda maad, mis siis neile kuulub. Ja mingid maad puudutasid mingit kolmandat. Inglise keeles kasutatakse sõna reached. Ehk nad kuidagi sirutusid või nad jõudsid siis kuhugi või millegagi kokku. Ja me oleme koguduses ka koguduse kontekstis me oleme sirutumas kogukonna poole, me oleme sirutumas evangeeliumiga, me oleme sirutumas välja poole, et saavutada üks kokkupuude, et oleks üks kokkupuutepunkt. Me ei saa evangeeliumi jagada, kui meil ei ole kokkupuutepunkti ja selleks on oluline, et me sirutume ja siis on üks kokkusaamine, paga, kokkupuude ja sirutumine. See on eestpalve olemus. Sirutumine ja kokkupuude. Kahe poole kokku toomine. Üks pilt veel, sõnaga paga. Ja vanas testamendis Jesaja raamatus 53. peatükis räägitakse Jeesusest kui ohvritallest. Ja 12. salm ütleb, sellepärast ma annan temale, ehk Jeesusele, osa paljude hulgas ja ta jagab vägevate saaki, sest ta tühjendas oma hinge surmani ja ta arvati üleastujate hulka. Tema aga kandis paljude pattu ja ta seisis üleastujate eest. Ja taas see üleastujate eest seismine on väljendatud pagaga. Eestpalve on kokkusaamine, kohtumine, kokkutoomine, sirutumine, millegini jõudmine, millegi kellegi eest seismine. Ja arvan, mind väga puudutas see pilt. Ma polnud kunagi selliselt mõtelnud eestpalve peale. Et loomulikult kui nüüd järele mõtelda, siis kui me palvetame kellegi pärast, siis loomulikult on see kokkutoomine, aga see pilt kuidagi, et palve on kahe, eestpalve on kahe poole kokkutoomine.
see kuidagi rikastas minu arusaamist ja lausa kuidagi ilmutuslikult mõjus mulle. Et ahaa, küll on hea, kui meil on elus need ahaa momente. Kahe poole kokku toomine. Ja see, seda kinnitab see, et meid, Jumala lapsi, on Uues Testamendis kutsutud olema lepitajad. Ja mida teevad lepitajad? Lepitajad toovad kaks poolt oma vahel kokku. Kaks poolt. Ja see nüüd võib varieeruda, et mis need kaks poolt on. Suures plaanis, kui me räägime evangeelsest ilmavaatest või sellest, kui me elame evangeelselt, missionaalselt, siis need kaks poolt on inimesed me ümber ja Jumal. Eespalvetega me tahame tuua nad kokku, need kaks poolt. Teatud olukorras on mingi probleem inimestel, inimestel on mingi vajadus ja siis me eestpalvega toome kokku inimeste vajaduse ja selle vastuse, sellele vajadusele. Lepitajad läbi eestpalvete. Kui veel pildikeelt kasutada, siis eestpalve on sild. Jumal oma pühaduses, nagu ma ütlesin, ja inimene oma patususes olid lahutatud. Ja Jeesus tuli ja sai sillaks. See on nii kulunud väljend, et me oleme seda nii palju tõenäoliselt kuulnud. Et see kuristik, lahutamatu kuristik Jumala ja inimese vahel ja Jeesus tuli ja oma ristisurmaga sai sillaks. Inimesel tekkis võimalus kokku saamiseks Jumalaga. Ja see on nüüd oluline. Me mõistame seda, et Jeesus on surnud iga inimese eest. Jeesus armastab igat inimest, Jumal armastab igat inimest, aga kõik inimesed ei saa päästetud. Kõik inimesed ei ole kord Jumalaga taevas. Miks? Sellepärast, et Jeesus on sild, aga inimene on see, kes peab üle silla minema. Et vahelga, kui me mõtleme eestpalve peale, siis meie tahaksime olla need, et me tahaks olla võtta kas või vägisi natist kinni kellegi ja vedada siis üle kuristiku või üle jõe, kus see sild on. Aga see ei ole meie osa, vaid meie osa on olla sild, meie osa on luua sild oma eestpalvetega. Inimese ja Jumala vahel, inimese probleemide ja tema lahenduse vahel, aga tema on see, kes peab selle vastu võtma. Ja sellepärast on meie vastutus mitte see, kas inimene läheb üle silla, kui me kellegi pärast palvetame. Meie vastutus on see, et see sild oleks loodud. Eestpalve on sild. See, mida Jeesus tegi olemaks see sild, siin Jesaja raamatus on öelda, tühjendas oma hinge surmani ja ta arvati üleastujate hulka ja tema kandis paljude patu ja seisis üleastujate eest. Ta lõi silla. Ta maksis hinna. Ja nii saad olla sina, armas, sild inimeste vahel, sild inimese ja Jumala vahel, sild inimese vajaduse ja palve vastuse vahel. Esimeses Timoteuse kirjas, teises peatükis kirjutab Paulus, esimesed neli salmi, ma kutsun siis üles anuma, palvetama, tegema eestpalveid ja tänupalveid kõigi inimeste eest, kuningate ja kõigi ülemuste eest, et me võiksime elada vaikset ja rahuliku elu kõiges Jumala kartuses ja väärikuses. See on hea ja meeldiv Jumalale meie päästes ilmis, kes tahab, et kõik inimesed pääseksid ja tuleksid tõetundmisele. Me võime küsida, et kas me peame paluma siis kõigi 7 miljardi ja rohkema inimese eest, kes maailmas on, ja tõenäoliselt võime ise ka vastata üsna kiiresti, et ilmselgelt, et see ei ole meie osa. Aga küll on sinu osa palvetada nende inimeste eest, kes sulle südamesse antakse, kes sinu tee peale antakse, kellega sa kohtud ja sa tead, et see on inimene, kelle pärast palvetada. Selles osas ütleb Paulus, et ära vaata siis, on ta vaene või rikas või sulle meeldiv või mitte. Kui mina sulle südamesse annan, ütleb Jumal, ja siis sinu osa on palvetada. Sinu osa on olla sillalooja. Sinu osa on olla kahe poole kokku viia. Paulus ütleb ka seda põhjuse, miks. Miks me peame palvetama, miks on oluline. Ta ütleb, et Jumal tahab, et nad kõik tuleksid päästmisele. Et nad kõik tuleksid tõetundmisele. Sa võid öelda, et kas ei piisaks siis, et ma, okei, Jumal paneb mulle inimesed südamesse, Jumal annab mulle kohtuda inimeste. Kas ei piisaks siis selle, et ma lähen ütlen neile, mis tõde on, sest ma ju tean, mis tõde on.
kui sa seda kogemust veel ei ole, siis tõenäoliselt see väga viljakas reeglina ei ole, kui me hakkame seda oma tõde hirmsasti inimestele kuulutama. Inimesed reeglina ei taha sellest kuulda. Meil vahel öeldakse, et me oleme lausa sükses tõejärgses ühiskonnas elamas, ehk siis kui sina räägid tõest, siis teine ütleb, et aga minu tõde on see. Ja see on selles maailmas küllaltki põhjendatud reaktsioon. Ja seega, et meie sõnades väljendatud tõed, mis ei ole kastetud palvega, mis ei ole ettevalmistatud palvega, need reeglina ei jõua väga kuskile. Ja sellepärast on oluline, mis Paulus ütleb, eesmärk, kui me seda kirjakohta lugesime, ei ole isegi nii palju mingisugused konkreetsed palve vastused, vaid eesmärkud on, inimesed tuleksid tõe tundmisele, aga see algab sellest, et ole eestpalvetaja. Ole see, kes... Kui me eelmisel korral rääkisime või üleelmisel korral rääkisime vaimses võitluses, siis ole see, kes vaimses maailmas mingisugused asju ette valmistab. Ja selle sees pea meeles seda, et Jumal ütleb, aga minu igatsus on see, et nad tuleksid tõe tundmisele. Minu igatsus on see, et kõik saaksid päästetud. Ja kui sa kellegi eest palvetades saad südamesse mingisugused asju teha, mingisugused asju ütelda, siis on need asjad, mida tuleb ka teha. Aga sa oled ette valmistunud ja sa oled ennast annud püha vaimu juhtida. Ja püha vaim on see, kes kõnetab ja inspireerib sind. Ja püha vaim on see ka, kes kõneleb, kui sina oled midagi rääkimas või kes teeb, kui sa oled midagi oma käed selleks millegi tegemiseks annud. Rooma kirja 8. peatükk 26. salm ütleb, et samuti tuleb ka vaim appi meie nõtrusele. Me ju ei tea, kuidas palvetada nõnda nagu peab, kuid vaim ise palub meie eest sõnatute ägamistega. Ma osan, et nii paljud oleme jõudnud selles kohta, aga ma ei tea, mida palvetada. Võib-olla mõni inimene tuleb isegi meile südamesse või mingi olukord tuleb südamesse, aga ma ütlen, aga me ei tea, mida palveta, sest me peame ka seda meeles pidama, et eest palve ja üldse palve ei ole Jumala kuidagi ümber rääkimine, et näed, et see inimene on haige, Jumal, sa oled seda lubanud, nüüd Jumal paranda meelt, et tee nüüd see ruttu see inimene terveks või erinevad olukorrad, kus me peaksime nagu Jumalale peale käima ja manguma ja lunima teda, et Jumal mõtle ringi. Pigem on palve ja ka eestpalve see, et meie saame sellele tunnetusele ja arusaamisele ja mõistmisele, mis on Jumala tahe. Ja püha vaim ilmutab seda. Ja küll on hea, et siin on öeldud, et püha vaim tuleb appi. Me ei tea, mida palvetada. Püha vaim, palun aita mind. Ja siis ta tuleb. Vahel ta annab meile konkreetsed asju. Vahel annab prohvetlikke palveid. Palud asju, mõtled, huvitavad, miks me sellist asja palvetama. Aga Jumal annab südamesse neid asju palvetada. Vahel väljendab, nagu siin on öeldud, püha vaim ennas ohkamistes ja ägamistes, sest neid asju ei saa sõnadesse panna. Vahel püha vaim, meile ka keeltes kõneleda asju jällegi, mida meie aru ei saa, aga me kõneleme midagi vaimsesse maailma. Küll on hea, et me oleks eriline abimees. Püha vaim tuleb appi meie palvetes. Sellepärast on oluline see, et sina annad ennast, et ma tahan olla eest palvetaja. Ma tahan olla see silla looja. Aga püha vaim tuleb kõigest selles appi, annab sulle tarkust, et sa oled juhitud nii palvetes, kui ka selles, kui sellest palvest lähtub midagi, mis on sinu osa teha. Nii nagu iga teema puhul, nii ka eestpalve teema puhul on kindlasti mitmeid küsimusi, millel meil ei ole päris häid vastuseid. Ja ma tahaksin lihtsalt ühe konkreetse küsimuse ja mõtte esile tuua, mida ma mõnda aega tagasi lihtsalt kuulsin inimest küsimas või arutamas selle teemaga. Ehk kui on olukorrad, mis vajavad palvet, mis vajavad lahendusi ja kui need on siit kriitilised, kui keegi meie lähedastest jääb haigeks või on juhtunud mingi õnnetus, siis üsna sagedasti see, mis me teeme, me läkitame eestpalve teate, et palun palvetage sellise olukorra eest ja selle inimese eest, me läkitame võimalikult suurtele hulkadele. On selleks siis mingisugused Facebooki gruppid, on selleks mingisugused maililistid, on mingisugused kogudused, koguduste liidud, et nüüd kõik palvetame sellepärast. Ja see on midagi loomuliku ja me teeme seda ja see on absoluutselt aru saada ka miks me seda teeme.
Philip Yancey kirjutab oma raamatus Palve, kas see muudab midagi ühest loost. Ja see lugu on Ameerika sõdurist, kes teenis Iraagis ja tema teenistuse ajal sai ta sõnumi, et ta naisel on avastatud vähk ja päris kaugel arenenud ja arstid väga pikka elulootust ja annud. Ja kui me saame sellised sõnumid, siis see lammutab meie maailma miljoniks. Kõik, mida vähegi saab lammutada. Ja see on täiesti loomulik, ma usun, me kõik teeksime niimoodi ja see on see, mida ka see sõdur tegi, ta saatis e-kirja oma kogudusele palvega, et igaüks saadaks selle kirja, kus ta siis kirjeldas seda olukorda, kellelegi edasi. Ja tekstis seisis, et palveta ja saada edasi, see võtab ainult sekundi, et kiri nagu edasi saata. Palun ära kustuta seda, sinu palve võib päästada elu palu ja palu kõigil, keda sa tunned palvetada sindi, sest tema naise tervise pärast, et vähk tema ihust kaoks ja ta võiks tunda rõõmu elust, mis talle on kingitud ja et ta saaks jätkuvalt olla emaks oma 5-aastasele pojale. Usun, et enamus teeks meist midagi sellist. See on igati loogiline. Me kasutaks igat võimalust selleks, et tuua olukorda muutus. Philip Yancey küsib aga raamatus, kas palve toimib nagu püramiidskeem? Ehk kas toimib see loogika, et mida rohkem on palujaid, seda suurem tõenäosus on, et palve saab vastatud? Ma ei tea, kas sa oled selle peale mõtelnud. Kas haigel naisel, kellel on suurem hulk eestpalvetajaid, on suurem tõenäosus saada terveks, kui haigel naisel, kellel on vähe eestpalvetajaid? Piiblist leian ma selle küsimusega seonduvalt ühe kirja koha. Ja see on 1. Korintus 1.11, kus on öeldud, et kui ka teie eestpalvetega meile appi tulete, nii et paljud tänaksid meile paljude inimeste eestpalvete tõttu Jumalalt saanud, osaks saanud armu enni eest. Mul on selle veel. Kui ka teie eestpalvetega meile appi tulete, nii et paljud tänaksid meile paljude inimeste eestpalvete tõttu Jumalalt osaks saanud armu enni eest. Siit me näeme, et Paulus kirjutab, et paljude inimeste eestpalve tõttu on saabunud üks lahendus, üks Jumala ime, palve vastus. Paulus tegi üleskutse, et võimalikult paljud inimesed oleksid kaasas palvega, et võimalikult paljud inimesed oleks eestpalves ja selle tulemusena on midagi sündinud. Aga me näeme sellest kirjakust, kui sa hoolega kuulesid, siis selle lõppeesmärk või see fookus ei olnud nii palju sellel, et siis sai sündima midagi, vaid see eesmärk või see suurem pilt on see, et oleks võimalikult palju neid inimesi, kes siis annavad tänu pärast, et näed, Jumal tegi sellise ime. Ehk siis, et oleks võimalikult palju neid inimesi, kes oleks sellega kaasa haaratud, kes oleks selles ime ruumis, kes saaks haaratud sellest imest, kes saaks haaratud sellest, et Jumal on suur ja Jumal teeb imelis asju. Paljude inimeste tänu. Ehk armsad, koos palved on asendamatud ja need on olulised. Palveketid väga olulised. Kogudustesse jagatud palvesoovid on olulised, aga sellel, kuidas ja kas Jumal vastab palvetele, sellel ei ole ainult kvantitatiivne tegur, et ehk siis mida rohkem inimesi, seda suurem tõenäosus, vaid sellel on väga palju tegureid ja see, kui on palju inimesi, see on üks tegur. Aga samas me kindlasti teame lugusi, kus tuhanded inimesed on palvetanud, võibolla sajad kogudused on, teevad palvekette ja erinevaid asju, võitlevad ja paastuvad, ja mingid asjad ei ole sündinud. Ja samas, ma usun, me teame lugusi, kus samamoodi need tuhanded palvetavad ja sajad kogudused palvetavad ja võimsad imed on esile tulnud, on muutunud ühiskond ja piirkonnad ja erinevaid asju on esile tulnud. Ja jällegi samas on olukordi, kus 2-3 inimest palvetavad ja ei juhtu midagi. Ja on olukordi, kus 2-3 inimest palvetavad ja sünnivad meeletud suured imed. Seega, see hulk ei ole kaugeltki mitte ainuke faktor, milles sõltub see, kas palve saab vastatud või mitte. Üks olulisem faktor on kindlasti Jumala tahe. Jumala tahe.
Me võime terve maailma panna paluma midagi, mis ei ole Jumala tahtega kooskõlas, aga see ei tööta. Aga lisaks üks väga oluline asi ka palve juures ja eestpalve juures on sinu usk ja kirg. Usk ja kirg. Ja oled sa tähele pannud, inimesed ja olukorrad, mis on sinust kaugel, reeglina ei pane sind kirglikult palvetama. Kui just Jumal ei anna erilise armu ja eriliselt ei pane su südamesse, et see on sinu asi, see on sinu osa teha. Loomulikult on ka sellised juhtumid. Aga reeglina on see, et asjad, mis on sinust kaugel, need ei puuduta sind sellised. Jah, sa võid palvetada, jah, see võib sind isegi emotsionaalselt liigutada, aga see ei tee sind kirglikuks palvevõitlejaks selles teemas. Ja sellepärast on vahel palju olulisem kui see, et on palve, eestpalve soovid saadetud üle maailma laiali, millel on ka oma koht. Palju olulisem on see, kui see eestpalve on viidud võib-olla 5-6 inimeseni, keda puudutab see. Ja keda sa tead, kes on valmis kirglikult sellepärast palvetama ja seisma sinu kõrval. Jeesus elus ka, kui olid kriitilised kohad, siis ta mitte ei hõisanud massidesse, et armsad sajad ja sajad, kes te olete mind kuulanud ja kes te olete minu järgi käinud, kõik, kes te saite 5 leiva ja 2 kalaga toidetud ja kõik, kes te nägite Latsarust üles tulnud, tulge, mul on nüüd abi vaja, tulge nüüd palvetage, ei, ta võttis kõige lähemad ja läks koos nendega. Ja palvetas koos nendega. Ma tahan lõpetada armsalt 3 punktiga, mis puudutavad eestpalvet. Esiteks, ole informeeritud. Ära palveta kuulujuttude tasapinnal. See on midagi väga praktilist. Ehk siis ole kindel, et see, mille pärast sa palvetad, see tegelikult niimoodi on. Lihtsalt väga praktilis juhtumid minul endal on olnud, et me oleme palvetanud palvegrupis inimese pärast või igimel rohkem kui lähedaste pärast, et kuna ta suri. Järgmisel päeval tuli välja, et ta üldsegi ei olnud surnud, vaid elas. Me ei olnud piisavalt õigesti informeeritud. Et ole informeeritud. Teiseks, lase inspireerida. Lase Jumalal kõnetada. Kõik teemad ei ole, mille pärast sina pead palvetama. Kõik inimesed ei ole need, kelle pärast sina pead palvetama. See lihtsalt ei jõuaks. Aga anna pühale vaimule ruumi sind inspireerida, sind puudutada, sind kõnetada. Kuula, mida tal on öelda. Ja kolmandaks, ole empaatiline. Tõelist eestpalvet ei saa teha olemata kuidagi kaasatud emotsionaalselt sellesse loosse või selle inimesega. Ma ei ütle seda, et kui keegi on augus, me peame sinna auku temaga koos hüppama, vaid saab ka loomulikult teistmoodi, aga see ei ole ka kuidagi tühi, mis piiblis on öeldud, et nuta koos nutjaga ja naera koos naerjaga. Ole empaatiline. Päris lõpetuseks ma tahan jagada ühe loo, mida ma kuulsin pastor Robert Morriselt ja see lugu räägib pärast esimest maailmasõda rajatud orbude kodust, rajati Euroopasse siis lastele, kes olid sõjas oma vanemad kaotanud orbude kodusid. Ja kord tuli sinna üks väga kõhn ja vana mees ja tal oli käeotsas üks tüdruk. Ja seal orbude kodu töötajale ütles, et ma tahaksin selle tüdruku tuua orbude kodusse. See töötaja vaatas nüüd ja küsis, et kas ta lähedas ei ole, aga kes teie sellel tüdrukul olete? Ja see vana mees ütles, et ma olen isa. Ja siis orbude kodu töötajad ütlesid, et kahjuks meil on selline reegel, meil on põhikirjas see kirjas, et me ei saa vastu võtta mitte kedagi, kelle vanemad, kas siis üks vanem ema või isa on elus. Ja nad arutasid veel tükka aega ja see mees ütles, et ma olen vangilaagris olnud pikka aega, mu tervis on väga halb, ma olen väga vana ja ma ei ole suuteline tööle minema, ma ei suuda seda tüdrukut ülal pidada, ta lihtsalt sureb minu käes. Et kas te oleksite nõus võtma orbude kodusse, aga kahjuks me tunneme kaasa teile ja me saame aru olukorrast, aga see on kirjas meie põhiseaduses,
ja lepingutes, et me ei tohi vastu võtta lapsi, kelle vanematest kumbki on elus. Ja siis see mees kutsus selle töötaja kõrvale ja vaikselt kõrva sisse ütles, et kas see tähendab seda, see, mis te öelda tahate, et kui ma oleksin surnud, siis te saaksite mu tütre võtta. Ja see töötaja ütles, et jah. Ja siis ta võttis tütre käe ja pani selle töötaja kätte ja ütles, et palun võtke mu tütar, ma lahendan selle olukorra. Ja see vana mees läks sealt orbude kodust välja ja mõni aeg hiljem leiti ta üles pooduna. Sa võid küsida, et miks ma seda kurba ja emotsionaalselt lugusi ja räägin, aga see on täpselt see, mida tegi Jeesus. Meie eestpalvetaja, meie eestkostja. Ta küsis taevas, et isa, kas see on asja nii, et kui mina olen surnud, kui mina suren, siis kas nemad saavad elada? Ja isa võib ütlema jah. Jeesus tuli meie juurde, sai meie sarnaseks, elas patuta. Ja suri meie eest selleks, et meie saaksime elada. Ja see on see peamine põhjus, miks meie täna siin maa peal olema. Jeesus ehitas silla ja meie oleme silla ehitajad eestpalvetajatena. Loomulikult on meil oma elud, oma huvid, oma tegemised, aga kuningriigi seisukohalt oleme me sildade ehitajad, läbi armastuses palutud ja välja elatud eestpalveta. Ja andku Jumal meile selleks tarkust ja andku Jumal meile selleks armu. Ja ta on tõotanud oma püha vaimuga meid selles aidata. Palvetame. Isa, me jätkuvalt oleme sinu ees ütlema, et õpeta meid palvetama. Õpeta meid olema sildade ehitajad. Õpeta meid olema lepitajad. Õpeta meid olema kahe poole kokkuviijad. Isand, sa võid anda ühe uue sädeme. Sa võid anda ühe uue tule, ühe uue lootuse, ühe uue perspektiivi ka meie senisesse palve elusse, ka meie senisesse eestpalve elusse, ka meie senisesse eestpalve listidesse või lehtedesse, kus me oleme palju kümneid ja sadu nimes üles kirjutanud. Anna meile näha seda, kuidas sa oled annud meie kätte, et me võime olla sildade loojad, me võime olla kahe poole kokkuviijad. Tänu sulle, Issand, et ükski palve ei ole kaduma läinud. Tänu sulle, et sa oled kõike kuulnud. Tänu sulle nende sadade miljonite sildade eest, mida me oleme saanud luua ja ehitada. Ja tänu veel nende eest, mida me saame teha veel tulevikus. Issand, sina oled palvete kuulja ja palvete vastaja. Tänu sulle, et saab olema palju veel neid, kes saavad tänama sind nende imede eest, mida sina oled teinud meie elus ja meie läbi. Palume seda Jeesus sinu nimel. Aamen.